Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Уагъд ӕрцыд коронавирус ма парахат кӕныны фӕдыл оперативон штабы рабадт. Уагъта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уынаффӕ ӕрцыд 15 сентябры онг гом кӕй ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕн. Коронавирус ма парахат кӕныны фӕдыл оперативон штабы рабадты райдианы республикӕйы эпидемиологон уавӕры фӕдыл президентӕн хыгъд сарӕзта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Уый куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд суткӕйы республикӕйы рабӕрӕг ӕрцыд коронавирусӕй иу рынчыны. Афтӕ ма радзырдта, инфекци сбӕрӕг кӕныны фӕдыл тестытӕй куыд ифтонг сты, уый фӕдыл. К сожалению, мы вчера выявили после долгого, долгого периода еще один случай ковид. И в итоге по настоящее время у нас всего зарегистрировано в республике 90 случаев, 89 выписаны, и вот один новый случай. Этот данный больной переведен, инфицированный переведен в инфекционное отделение, и там проводится соответствующее лечение. Также хочу проинформировать, что Роспотребнадзором для нашей республики переданы 100 тест-систем. Первую часть мы уже получили, и завтра, буквально завтра, мы уже все остальное тоже привезем в республику. Фактически получается, Это на 10 тысяч исследований они нам передают, но вместе с тем у нас у самих тоже есть определенный запас. К нам приезжал сотрудник Роспотребнадзора, были у нас некоторые вопросы по лабораторной диагностике, и они нам очередной раз оказали методическую практическую помощь, за что им, конечно, большое спасибо. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй куыд ифтонг сты, уый фӕдыл хыгъд сарӕзта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон рӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Цоциты Алла. Рабадты паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй райсгӕ карантинон мадзӕлттӕ уыдысты раст. Я думаю, что все меры, которые были предприняты для того, чтобы не допустить COVID на территорию Южной Осетии, они абсолютно оправданы. То, что 89 больных, которые мы, скажем так, отсекли на карантине, могли привести к серьезному всплеску пандемии COVID-19, это мы все прекрасно знаем. И эти шаги, еще раз подчеркиваю, спасли много жизней наших граждан. Много жизней наших граждан. Я считаю, что это самое главное достижение, необходимое достижение, которое обеспечило безопасность наших граждан. Уыцы рӕстӕджы ма президент Бибылты Анатоли куыд загъта, афтӕмӕй социалон фарстатимӕ баст сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ ӕмбаргӕ ист ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй гом ӕрцӕуа Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕн. Есть предложение, чтобы дорогу открыть 15 сентября. 15 сентября. С чем это связано? Мы должны за это время нормально начать учебный процесс, чтобы наши школы заработали в полном объеме, без каких-либо ограничений, чтобы наши детские сады работали без ограничений. И чтобы мы обеспечили возможность переезда границы и для тех, у которых есть, еще раз повторюсь, паспорта Республики Южная Осетия, которые не являются гражданами Российской Федерации, и, соответственно, для самих граждан Российской Федерации. В течение этих 2 недель мы проработаем вопрос открытия границы и со стороны Российской Федерации. Переговоры об этом идут. Но хочу здесь подчеркнуть, что вполне возможно, открытие границы будет раньше. Если согласованные действия с нашими российскими коллегами позволят нам открыть границу, допустим, 10 числа, мы это сделаем 10. Более того, я хочу обратиться к населению, что в связи с открытием дороги убедительная просьба Соблюдать те рекомендации, которые подготовят к этому времени Югоспотребнадзор. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ӕмбӕлон службӕтӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус кӕй дардзысты республикӕйы эпидемиологон уавӕрмӕ ӕмӕ кӕд уавӕр бӕрӕг февзӕрдӕр уа, уӕд та уагъд ӕрцӕудзысты карантинон мадзӕлттӕ. Контроль за ситуацией в республике в связи с COVID-19 он будет осуществляться. И, конечно же, если COVID-19 создаст серьезные проблемы в связи с открытием дороги, то мы вынуждены будем опять переходить к тем ограничительным мерам, которые есть, если ситуация будет серьезная в связи с ковидом. Президент ма бузныг загъта сырх зонӕйы чи куыста, уыцы медицинон кусджытӕн ӕмӕ хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй сӕ дарддӕры куысты дӕр ӕххӕст уой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъахъхъӕнӕн ӕрмӕджытӕй. Это будет на плечах наших врачей, наших медсестер, наших санитаров. Убедительная просьба обеспечить их всем необходимым для их защиты в первую очередь. Если у нас врачи заболеют, тогда за нашими больными некому будет смотреть. Первоочередная задача – это наши врачи, это наши медицинские работники. Я вас очень прошу еще раз передать всем медицинским работникам, которые работали и в красной зоне, которые работали в режиме карантина, которые работали, Марина Мухаровна, по выявлению этих вирусов, работникам лабораторий, всем тем, которые участвовали для того, чтобы сберечь и спасти наших людей. Абон у ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ӕхсӕн Адӕмон бон. Уый фӕдыл президент рабадты кӕронбӕттӕн ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй алыварсонӕй лӕууӕм ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хиуӕтты фарсмӕ. Фӕстаг суткӕйы Цӕгат Ирыстон-Аланийы коронавирусӕй фӕрынчын дыууын иу адӕймаджы. Афтӕ ма ацы республикӕйы ӕдӕппӕт ацы вирус бӕрӕг кӕм ӕрцыд, уыдон нымӕц схызт 4922 адӕймаджы онг. Абон у ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ӕхсӕн Адӕмон бон. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ не мбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 140 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон номыл Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Абон у бӕрӕгӕй сӕфт адӕмы дунеон бон. Уыцы адӕмы номыл Цхинвалы Мады-Майрӕмы аргъуаны раз гом ӕрцыд цырт. Мадзалы хайад райстой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хиуӕттӕ, горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвӕрттӕ. Президент банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн, цӕмӕй сбӕрӕг уа уыцы адӕмы хъысмӕт. Абон махӕн ис сӕфт 140 адӕймагӕй фылдӕр. Кӕдон ӕбӕрӕг сты, кӕдон нӕ зонӕм, кӕм сты, удгас сты, мард сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Красный Крестимӕ ӕнгом куы ссӕуы, цӕмӕй сӕ сбӕрӕг кӕной, куы ссӕуы МПРИ-йы хаххыл, куы ссӕуы Женевский дискусситы хаххыл. Фӕлӕ хъыгагӕн мах махӕн ныман абон нӕу зӕгъын, ӕмӕ кӕцыдӕр адӕймаг сбӕрӕг, адӕймаг сбӕрӕг кодтам, кӕцыдӕр адӕймаг йе нусы йе нусон бынаты ссардта, бавӕрдтам ӕй ирон ӕгъдаумӕ куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ куыдфӕнды ма уыцы куыст дарддӕр сӕвджын. 1909 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 140 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонмӕ абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонтӕ. Хӕдзармӕ нӕм бацыдысты, ӕмӕ мын ракодтой мӕ бинонты, мӕ сывӕллӕтты фыды. Фӕстейӕ фӕцагуырдтам бирӕ, фӕлӕ нал ссардтам. Мадӕримӕ у бӕрӕг сӕфт. Алы аз дӕр ардӕм ӕрбацӕуын байдайӕм, цӕмӕй сын сӕ ном ссарӕм. Йӕ ном йӕ мыггаг куыд ис? Молаты Федор Георгийы фырт. Мӕ сывӕллӕтты фыд бӕрӕг сӕфт у, науӕд фыццӕгӕм азӕй. Къахӕй рахызтысты Дменисӕй рацыдысты мӕ мӕнӕ хъӕдыл. Мӕ сӕ хиты рцахстой мӕ ам фесӕфтысты бӕрӕг. Фӕцагуырдтам цалдӕр азы, кӕдӕм нӕ фервыста, фӕлӕ ницы бӕрӕг абоны онг дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта, бӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт сбӕрӕг кӕныны фӕдыл чи кусы, уыдонӕн. Уыдон нымӕцы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты кусджытӕ дӕр. Джиоты Оксана, Гуызыттаты Сӕрмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.